My beautiful people, no be small matter on today's trending gist on the one wey we dey see for social media right now. Queen May Edochie don burst everywhere, my people. She don scatter the whole social media right now. She drop this particular video. Una know say for many, many days right now, say a lot of dramas, as in a lot of dramas. I wan say Queen May Edochie no dey like drama at all, at all. Yes, she dey like shift herself totally from drama. She no dey like make people dey carry their drama dey come her place. Yes, so my beautiful people, and I know say for this past few days, wey she herself, Queen May Edochie, decided to stay low, say a lot of things don already happen, and it happened for the sake of Yul Edochie permitted it. Yul Edochie is very dramatic. My people, no be small matter. So many, many times, Yul Edochie don already come social media to try to prove a point, you know, to tell people say na Queen May Edochie be the issue in their marriage. Yes, indirectly. Understand? Because him dey come out dey tell us say wetin him don already carry him eye see, wetin him see, people no go understand wetin man dey see. Na so, you know, the kind words wey Yul Edochie dey use steady. And to tell una the truth, some people now started to get convinced. But people wey still know the truth know say this woman no do am anything. Then later, later, the lawyer of Queen May Edochie now come out the other day. And one of the reasons why the man come out, which him tell us, because later in that video wey trended, understand, he come tell Yul Edochie say anytime, any day, wey him man wey be Yul Edochie open him mouth talk lie again concerning Queen May Edochie, say him man wey be the lawyer go burst everywhere. My people, no be small matter. Because of wetin again, oh, because of Yul Edochie get one man wey come give am apology, wey him talk say, I no know whether na plan work, oh, but Yul Edochie dey try to convince people say the man give am apology after the man later come know the truth. So the lawyer of Queen May Edochie come come out, come dey ask am which one be the truth. Tell us the one wey be the truth. Is it that you're not paying your children's school fees? Or is it the one that you attack Queen May Edochie that made Queen May Edochie to give you restraining order? And that restraining order restrained you totally from the Ajah mansion, restrained you totally from your kids because of the way wey you take behave. You wan force the woman make e enter polygamy. My people, no be small matter. You also come dey convince the kids, carry Bible, dey show the kids where they write polygamy for Bible. Say make they see, oh, say God permitted polygamy. Na like this, Yul Edochie wanted to turn the children of May Edochie against their own mother. With plenty, plenty things wey him don already display, wey make Queen May Edochie come carry the evidence like this, go court, go drop am. Understand? So after that time, the lawyer of Queen May Edochie come call Yul Edochie out. Drama now come start. Now see, e don already don dey start. So Queen May Edochie, since that day, decided to stay low. Understand? She just no wan come social media. She decided to stay low. Dey observe wetin Yul Edochie and Juju Austin dey do. So later, later, Yul Edochie now say, okay, make e come respond to wetin Queen May Edochie lawyer talk. They come carry this particular picture. Na video e be now, carry am come put for their social media account. But unknown to them, as they wan pepper us now, they dey pepper themselves. They no know say Juju Austin clothes. Hey, God, abeg o. They no know say Juju Austin clothes, this red cloth wey e wear, say e tear for armpit. Make una no mind me o. I no fit, as in, I no fit hold am. Abeg, make una forgive me. They no know say the clothes wey Juju Austin dey try to use pepper Queen May Edochie lawyer, say the armpit tear. Even right now, a lot of bloggers carry am. They circle that armpit because of wetin? The flesh from that area come protrude, as in, e come already dey sag, dey ring bell, as in, as she dey pepper now, say she dey dance. My people, no be small matter. They still carry that zooming pattern, understand? Zoom Juju Austin leg, come see him leg. My people, they still circle am. No be small matter. And all those were drama, drama everywhere. People come begin dey drag them again. Come dey drag them like I pass my neighbor generator wey knock engine. But Queen May Edochie still dey her own. Dey observe. Then later, later, Yul Edochie now go carry wetin they call am again. They, you know, that him clothes wey they wear support the president of Nigeria, carry am, you know, come put for him social media account. And all those things, they, you know, they give am a lot of dragging. Because of the economic situation of Nigeria, people no just dey happy with wetin dey happen. My people, no be small matter. They still dey drag am. And as the matter dey happen, you know say if they dey drag am like this, they go dey even dey involve Queen May Edochie for the matter indirectly. Understand, my people? But the people wey no know the story, people dey believe say na Queen May Edochie suppose dey calm him fans, say na she suppose come out, come mellow him fans. Dey tell him fans say make they no dey drag Yul Edochie. My people, no be small matter. And I come now dey remember the time wey this Yul Edochie dey do caricature with May Edochie name. Dey tell am May Zukwenike, May Zukwanike, all those, you know, those Zukwanike. That time it trended. And it trended because of wetin? The picture May Edochie snapped with her children. That time Kambili was still around. May God raise the soul of that boy. He was still around. Una remember that Christmas picture now, where Juju Austin dem dey go, you know, carry all of them, go put inside the picture. And Sarah Martins, na him go carry am post, understand? Come write as it should be. Una know now. And that's a nobody wey e go be wey be Queen May Edochie wey go dey happy. Nobody wey e go be. Understand? And Yul Edochie on the other end now replied on that same picture and was now saying May Zukwenike, all those things now. And as he talk am, na still insult to Queen May Edochie, to his own wife. Why telling her Zukwenike in the public? My people, no be small matter. So I come also remember that one. I come dey tell people, e be like say people no dey follow this story, because this story of Queen May Edochie, I dey follow am bumper to bumper right from the first day this matter happened. I carried the news, and I've never, understand, as in, I've never stayed one day without getting any genuine update. And in those genuine updates, Queen May Edochie has always been on her lane. But you know say for people, some people wey no dey follow the matter, immediately any small thing, they don already forget. And they go now come begin dey indirectly dey drag Queen May Edochie. But that one dey sha, Queen May Edochie don already come back. As he come back today, he come now carry this particular video wey una dey see. Come drop am o. Because Yul Edochie, the thing wey he talk for him church inside him car yesterday concerning men wey dey kukere women wey don marry, come dey advise them say in case if they wan kukere another woman wey dey under a man, say make they wait, make the woman leave the husband patapata before that person go now begin dey kukere the woman, or else the person go dey get issue. And I know so all these things na drama now, na drama. The thing trended yesterday, even today, and a lot of people come begin dey find Queen May Edochie. You know, they ask where she dey now, where she dey, make she come out, where she dey, you know, make she drop something, make she, you know, post, because people were truly missing her, and thank God she heard them. Yes, so she now carry this her video wey una dey see for the left hand of the screen, come drop with a question, come dey ask you and I, say how many people missed her, and she was asking people who missed me. Understand? So to tell una the truth, I no even waste time o. I go blow my own there. Tell her say I miss am well well o. Say she dey very beautiful. My people, no be small matter. Na wetin people no just want to dey hear. They just want any woman wey say no dey marry her husband again, make the woman dey suffer. They go now tell her say yes, if for dey there, they, you know, they take all the things wey they throw at you. Yes, na so you suppose dey now, dey humble. But as Queen May Edochie don already take her stand, people no dey happy. And those people wey no dey happy, na dem dey sing Iwe, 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 Iwe. They go her page most times. But all the same, Queen May Edochie dey ask una again o. Say una miss her, una no miss her. As una dey see, she dey glow all round. So all those distractions from all sides, say e no dey reach her body at all, at all, my beautiful people, no be small matter. So as a matter of fact, Queen May Edochie dey fine. For those of una wey don dey ask of Queen May Edochie, this is her. She has also responded. And people just dey, you know, salute her plenty, plenty times on her own comment section. My people, no be small matter. I beg, na the latest wey dey happen. Na so I say make I carry am come give una. I beg, na here I go stop. If you never subscribe to my channel, I beg click on the subscribe button. Do have a nice and beautiful day, my beautiful people. Bye.